Satangah, satangah, Sutan. Satangah. Lah, ka siko tu. Agak, agak, agak. Dia balik baompong. Baompong. Gila, lamo. Genta. Bila lah dapeknyo? 8.000. Belum boleh. Yang ke manggung. Minta kan tadi tu bayar tadi. Boleh jalan, Wak. Laju-laju tu ndak ado, mainan ndak ado. Udah ada di balik tu, oi. Lah. Resmi, dah. Resmi khatam. Sip. Lah, dua leh. Lah, lah bisa dimainkan. Bisa. Pemimbar dah, ya. Pemimbar. Pemimbar. Main lah tu, ah. Ambil lah betul lah, ya, lah tu. Kau pergi sana, ya? Lambek, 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 lambek. Lambek, lambek. Lambek. Baris, baris, baris. Jalan buko dulu, dibuko atur. Jalan. Jalan, jalan. Sampik di situ kari, awak media belakang se lah. Iyo. Eh, bitu tu. Jaga jarak. Capek, taruh coba. Duit, duit. Apa tolak kami? Dah, dah, tu lah, limau tu, ah. Alah, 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 pakai macam lah. Lah. Ikan lupa apa, Pak? Kau dah mamiliang di Honda, kau lalu salah, mangalah dibuko, baadok-adok ni urang tu, tu. Jojok dah dia nyo. Gati, gati. Belakang bana. Iyo, nak belakang bana. Oi. Buko. Au! Kateh tarus. Tarus kateh. Iyo. Mambek apo se? Tarus. Bisa komen ke fotografer aja. Tadi di belakang, belakang, kalau meriang belakang. Lalu, Kian. Hah? Hah? Eh, sia lo ngambek jalan tu ko? Dia pajorong salah, dia pajorong salah. Dia, dia, Aden baliak, Aden baliak jalan. Kau baliak hari baliak. Terus, eh. Ha? Baliak hari baliak. Eh, nyo baliak kamari baliak. Cubo urang nan lewat, cubo kito lewat dulu santa. Yalah, habis ikua tu nak ado. Iyo. Ha. Ado pipa pun lah, sikit lah, ado. Oi, ko banyak dah, ko mada. Ada ke? Ha. Ah, capek lah, dah, nyo pungguang ko nai lo, ah. Merah ko, ah. Garis tu. Apa nanti ya? Ah, tu. Basoak leh dinas mah ya. Kok lah kakok ko. Yo, kok tando lah kakok korojo mah ya. Saksi bisu. Tu bebek tu, Beb. Korojo lah, apo? Tu bebek tu. Bebek tu. Iyo. Ancak-ancak barisan, juri manilai. Yo. Tolong ancak barisan, juri ko manilai. Siapa luri di po? Naik pesawat dua. Anu. Turun, turun. Rancak nampak di foto tu, kalian. Lebu tu. Acak-acak. Sini rami. Tapi sekolah ka, biar dalam lah. Kami. Honda, Honda, tu Honda sia, Cik? Jeboh, jeboh. Nampak tu, Jorong? Kantuang inilah arak iriang beserta satap Musala Nurul Ikhlas Guguk Belitang dengan jumlah peserta 51 orang. Marilah kita saksikan beramai-ramai karena di rombongan pakai video. Nah, boleh masuk video, masuk video. sakali. Awak di antar nyo lah. Deh, sama cakap dah mati anak deh. Samantaro lah sudah dah kaluar, om sadang siapa mancari corona. Untuak mangaji mulai jam 8, yo. Banyak tu nah. Apa cen ko? Media kan? Sontak. Sontak baru. Eh, rami, eh. Ini gaya bebas, ah? Ya, bebas, bebas. Bebas. Eh, mani ndak tolong, kecekkan tembok. Ko pemiang ko. Tolong, lambat. Betul, betul. Dah, dah cukup. Cukup lu. Cari siapa? Nah, tukang siapa? Kakak, coba jalan dulu. Berdiri. Berdiri. Atur langkah sendiri. Atur langkah sendiri. Tanda barisan, tanda barisan. Pas, Jan. Minta tolong bajalan, naik Honda. Honda nomor, naik Honda, naik oto. Oto, oto bulan. ka lapang voli, baris lah dulu, oi. Oi, masuak ka dalam barisan liak. Awak lah tibo di kampuang awak. Sabar ko, nan ko kencang bana.